Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. Ŋa Ala jayi ka a tentu, jayiroo meŋ te siilaa dandulaa to, ka sali kiilaa ɲimmaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa meŋ ate le fisiyaata daafeŋo muumee bee ti. Wo tambiriŋ koolaa, m baadiŋ musilimoolu, duniyaa tonkoŋ naanoo muumee bee to, ka ali bee kontoŋ misilimiyaa la kontondiroo la, baadiŋyaa kontondiroo la, fammajiyo kontondiroo la, arijanna diŋolu la kontondiroo la, niŋ ate le mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wo tambiriŋ koolaa, niŋ fundoolu maŋ ɲina nuŋ, n na kacaa bundaa be looriŋ nuŋ daameŋ, wo le mu Nabiyillaahi Muusa alayhim salaatu wassalaam, hani bii m be ate le la xisa kono. Nabiyillaahi Muusa alayhim salaatu wassalaam, a niŋ Qaaruuna talaata ɲaameŋ, i la alihaaloolu keeɲaa, ŋa wo le kacaa nuŋ koomanto, fo Qaaruuna naata naa masiiboo soto, a la fantaworoo saabu la, aniŋ a la fisiriwalleyaa saabu la, aniŋ a la kooladiyoo la Mansa Tallaa la yaamaroo la. Wo maŋ naa ke kayiroo ti Qaaruuna ye, fo a keta a ye masiiboo meŋ ti aniŋ kasaaroo. Wo koolaa bii, insha Allahu, n na kacaa be continuer le koteŋ ka tenteŋ. Hani bii m be Muusa la kisa le kono, ka taa a niŋ Ala la jombaa teema, niŋ ate le mu Nabiyillaahi Xadiru ti. Nabiyillaahi Xadaru, doolu ko Xadaru, doolu ko Xadiru. Nabiyillaahi Xadiru, ate aniŋ Nabiyillaahi Muusa, i teemoo kisa keeɲaa alihaaloo, m be naa la a la domandiŋ kacaa la wo le to. Janniŋ waatoo be n so la daameŋ to. Wo kamma la Muusa alayhim salaatu wassalaam, ate le naata ɲininkaaroo ke niŋ Mansa Tallaa la, ɲininkaaroo meŋ fo a naata naa ke sababoo ti, Ala naata a kibaaru niŋ Nabiyillaahi Xadiru la, fo a niŋ Annabillaahi Xadiru naata naa ɲoo je. Wo kamma la Muusa alayhim salaatu wassalaamu, janniŋ ate be Mansa Tallaa ɲininkaa la nuŋ, anna Muusa nabiyillaahi alayhim salaatu wassalaam, Nabiyillaahi Muusa, Ala la annabiyomoo le mu, Ala la kisoo niŋ a la tankoo be a ye, sa'ala rabbahu, faqaala ya rabbi in kaana fi ibadika ahadun huwa a'lam minni fadallani alayhi. Annabillaahi Muusa le ko, a ko Maariyo, niŋ a ye a tara joŋ be i bulu bankoo kaŋ, hadamadiŋo meŋ ye londoo soto ka tambi niŋ nte Muusa la, lafita i ye n jeerindi ka tara wo joŋ ɲiŋ na. Faqala Allahu azza wa jalla, na'am, fi ibadi. Mansa Tallaa ko Nabiyillaahi Muusa ko ahankay, Mansa buuɲaariŋo a ko a ye n na joŋolu kono, joŋ be jee meŋ ye a loŋ ko huwa a'lam minka, wo le ye londoo soto ka tambi ite Muusa la. Summa na'ata lahu makana Qadir alayhim salatu wassalam, wa azna lahu fi liqa'ihi. Ala Taala Mansoo naata naa Xadiru la sabati dinkiraa fo Nabiyillaahi Muusa ye. Ala ko a ye n duɲata fanaŋ puru i ye taa i ye a ɲoo je ɲooyaa. Nabiyullahi Halilu, ate moo le mu miŋ ye a loŋ ko a wuluu faa mansa baa le mu. A faamaa mu mansa le ti, mansa miŋ ye a loŋ ko a la mansayaa warata baake. Nabiyullahi Halilu. Bari ate naata naa ke moo ti, Ala Taala mansoo ye a so baake. Ala ye ilmul batin dii a la le, aniŋ ilmu zahir, Mansa Tallaa ye a so wo la, Ala la kerekeroo kaŋ. I ye a loŋ Ala le ka sooroo ke joŋo la, a la kerekeroo kaŋ, a lafita ka i so meŋ na. Ala le ka joŋo suwandi ka a so londoo la, a si a tara hani a maŋ ke kalaa ko i la katoo le ye wo bee saabu i ma, hani. Niŋ wo le mu hadamadiŋo doolu be keeriŋ, wolu ye bataa niŋ katoo meŋ ke londoo nooma. Sambi niŋ londoo mu peesa feŋ ti, walla londoo te kunna i jaatoo bala, immaa te kunna saŋo niŋ bankoo tee. Hakkee ka wakkiloo niŋ katoo meŋ ke londoo ɲiniŋ kamma la. Bari Mansa Tallaa ate faŋo la kerekeroo kaŋ, aniŋ a la sooroo kaŋ, aniŋ a la laɲinoo kaŋ, a si suwandiroo ke niŋ a la joŋolu kono, joŋolu la, ka i tambindi niŋ ɲoo la, kabiriŋ sotoo bundaa keeɲaa la, siimaayaa keeɲaa la, balajaatoo la ɲiiɲaa keeɲaa, londoo alihaaloo to, aniŋ fisamanteeyaa ɲoo ti, wo be Ala le bulu. Ala le ka a la joŋolu tambindi ɲoo la wo ɲaama. A ye a tara ate Mansa Tallaa faŋo le ye a kerekere wo kerekereli ɲaa la ɲiŋ kamma ko joŋolu te kaaɲaŋ noo la ate Ala la sooroo to. Niŋ wo nte Nabiyullaahi Muusaa, Ala la kiilaa le mu, Mansa Tallaa ye kitaaboo jindi a kaŋ naŋ, i ka a fo meŋ ye Tawraata. Sooroo meŋ be a kono, a kaaɲanta soora 1000. Wo soora 1000 meŋ be Tawraatoo ɲiŋ kono, Nabiyullaahi Muusaa, Ala ye a londindi a muumee bee la, a ye a bee fahamu. Wo le ye a tinna luŋ doo sotota a ye kawandoo ke Bani Israila, a la moxoolu yeŋ, a ye i kawandi, a ye i yaamari, a ye i kawandi. A la moolu naata naa ɲininkaaroo ke a la, i ko a ye, Muusaa, i ye a miira Ala ye daafeŋ so hadamadiŋ kundaa to, meŋ ye londoo soto ko ite Muusaa? Nabiyullaahi Muusaa ye duuma juubee, a ye santo juubee. A ko, "Laysa ahadun a'lam minni." A ko, moo nte keeriŋ Ala la hadamadiŋolu kono, meŋ ye londoo soto ka nte Muusaa sii. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ko, lonnaa wo lonnaa, lonnaa bee kaŋ santo. Maanaa hadamadiŋo tuusuru, kana kara i faŋ je santo, i faŋ teema kundankayandi waatoo muumee bee la. Niŋ a ye a tara i si ka lafi doroŋ, i ye tara santo doroŋ, immaa ka i faŋ sikandi santo, i si a tara Ala ye doo so lonfeŋo doo la, wo le tambita ite la sooroo la, Mansa Tallaa ye meŋ dii i la. Kaatuŋ Ala ate le ka kerekereloo ke, ate le ka a la joŋo so. Niŋ Ala duŋ be sooroo ke la, a buka sara moo la, ŋa ɲiŋ feŋ kaari le sika, ŋa a dii n na joŋ kaari la. Wo kamma la kabiriŋ Muusaa pareeta saayiŋ puru ka Haliru je, a suulata saayiŋ ka a je. Kabiriŋ Mansa Tallaa ko a ye ko n na joŋ doo be jee, Muusaa, wo le lonta ka tambi ite Muusaa la. A ko Mansa Tallaa ye ko, a ko a ye saayiŋ n lafita i ye a la sabati dulaa yita n na, ŋa taa ŋa a je. Fo n si sotoroo ke noo a bulu, londoo doo la, a ye n daŋ meŋ na. Ala ko Muusaa ye ko, a la sabati dinkiraa a be baa le to, fankaasoo kono. A ko a ye bari a be sabatiriŋ fankaasoo daameŋ, i be taama la baa jenjeŋo le la, baa kaaraa la. A ko a ye bari i be silafandoo bula la i kuŋ. Wo silafandoo wo le be ke la muŋ ti, wo le mu yewo ti. Jaxankoolu ko yegoo. Yewo. A ko a ye i be wo le bula la i kuŋ. Niŋ i niŋ wo yegoo taata, a ka a tara a tabiriŋ bandiŋ, i la silafandoo le mu wo ti de. Bari niŋ konkoo ye i muta fanaŋ, i si wo yewo ɲiŋ taa, i ye a domo, i ye doo domo a bala. Niŋ waatoo meŋ i futata, Nabiyillaahi Haliru be daameŋ na, a la dulaa to, a la palaasoo to, niŋ i siita baa janjaŋo ɲiŋ kaaraa la jee doroŋ, ɲiŋ yewo meŋ mu ite la silafandoo ti, i ka domoroo ke yewo ɲiŋ meŋ na, niŋ konkoo ye i muta, wo yewo ɲiŋ niyo be duŋ na wo le to, a be fili la i ma, a be duŋ na jiyo kono, anduŋ i be a taa noo je la jiyo kono la, i be bula la wo yewo ɲiŋ ne nooma, wo le be ke la i ye dandandirilaa ti, fo ka futa n na ɲiŋ joŋ kendoo be daameŋ. Ala le mu noolaa mansoo ti. Ate le mu mansoo ti meŋ ye a loŋ ko إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Niŋ Ala pareeta meŋ ke la doroŋ, wo ka ke le komeŋ ate Mansa Tallaa ye a kanu ɲaameŋ, ate Ala a ye a laɲini ɲaameŋ. Niŋ wo nte, m baadiŋolu, yee janiriŋo, a tabiriŋo bandiŋ, i be a domo kaŋ. I be wo meŋ domo kaŋ, wo le be taa dinkiraa yita la ite la, dulaa yita la ite la, ite be taa kaŋ daameŋ. Niŋ Ala la kun fayakunu yaa te, wo si kaabakuwo ti baake. A si koleyaa baake. Hani ɲiŋ faŋ, m baadiŋolu, kaabakuwo le mu meŋ semboo warata. Aniŋ ka a je koteke fankaasoo kaŋ, jiyo kaŋ, niŋ feŋ taamata jiyo kaŋ, imma feŋ borita jiyo kaŋ, i naata i loota jee, i maŋ suuteeroo ke noo ka a fo ko feŋ kaari le tambita jaŋ, a tambinoo fele. Bari Ala la laɲiniŋo aniŋ a la kiitiyo, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ Ala pareeta kuu wo kuu ke la doroŋ, a si ke komeŋ ate Mansa Tallaa a ye a laɲini ɲaameŋ, aniŋ ate a ye a kanu ɲaameŋ puru a ye ke, a si ke wo keeriŋ ɲaa ɲiŋ ne ma. Wo kamma la Nabiyillaahi Muusa alayhim salaatu wassalaam, a niŋ a la dindiŋo le naata naa siloo muta, i ka a fo meŋ ye ko Yusa'u. Wo Yusa'u ɲiŋ, Nabiyillaahi Muusa niŋ wo le be taama siloo kaŋ. A ye a la silafandoo ɲiŋ, a ye a duŋ a bulu, niŋ ate le mu yegoo ti. Silaŋ i ye taamoo kumaasee silaŋ de, Muusa suulata saayiŋ puru ka jeeroo ke Nabiyillaahi Haliru la. A suulata le doroŋ ka a je. Ɲiŋ kamma fo a si londoo soto noo a bulu. Londoo meŋ, a si lafaaroo ke noo ate Muusa la. Kabiriŋ Nabiyillaahi Muusa taata, a taata fo i futata dinkiraa doo to, beroo be jee, bere baa. Wo beroo ɲiŋ, Nabiyillaahi Muusa ye i foɲondiŋ jee taamoo la bataa kamma, baawo i ye tiloo taama, i ye suutoo taama, i naata tiloo taama koteŋ, janniŋ i be duŋ na wulaaroo kono, i ye wo foɲondiŋ ke wo to. Jee le mu Muusa ko a la fondinkewo ye ko, a ko a ye n na domoroo naati, kaatu n na ɲiŋ taama siloo kaŋ silaŋ be daameŋ, konkoo jaŋ na m batandi le, ɲiŋ kamma ŋa domoroo ke, i si a je n si bambaŋ noo ɲaameŋ, n na taamoo kaŋ ŋa kontinee, ka taa fo n si dinkiraa je noo, fo n si moo je noo n ka meŋ ɲini. Jee le mu, Annabilaahi Muusa a la kafuɲoo ɲiŋ meŋ a niŋ a be siloo kaŋ, a ko Muusa ye alayhim salaatu wassalaam, i la wo foɲondiŋo koolaa wo beroo kaŋ, a ko Muusa ye ko i maŋ a je, waatoo meŋ na ŋa n foɲondiŋ beroo kaŋ, nte ɲinata yegoo ɲiŋ na wo dinkiraa le to. Bari feŋ feŋ ne maŋ n ɲinandi wo yewo la jee, niŋ a maŋ ke seyitaanoo le ti. N ɲinata le de. Annabilaahi Muusa ko a ye ko, a ko a ye, ahaa, jee le mu dinkiraa ti daameŋ i ye a loŋ, n be daameŋ ɲiniŋ kaŋ. A ko a ye ŋa muruŋ ka taa jee i ɲinata yewo ɲiŋ na daameŋ, kaatu n be wo dulaa le ɲiniŋ kaŋ. Ala ye wo le ke n ye taamanseeroo ti. Ɲiŋ kamma la ko niŋ n futata jee doroŋ, n be a la joŋo meŋ ɲiniŋ kaŋ, n ɲanta ka a je jee le to. Wo kamma la, Yusawu aniŋ Annabillaahi Muusa, i naata naa muruŋ ka taa fo i futata wo dingiraa to, i ka foɲondiŋ ke niŋ daameŋ to. Kabiriŋ i futata jee, i ye a tara yegoo ɲiŋ funtita keeraŋo kono, i ye a ke meŋ kono, a dunta niŋ baa kono le. Kabiriŋ a bulata baa kono, i ye yewo ɲiŋ taanoo ɲiŋ, i ye a je ka taa baa jooyee to, mazma'a baynahuma, baa fuloo niŋ ɲoo teema. A ko a ye ko, i ye a loŋ Yusawu ko a ye n ɲinata yewo ɲiŋ na wo le to. Yaara Nabiyullaahi Xaliilu be jee le. A ko a ye ŋa bula noomaroo ke jee la. Kabiriŋ i futata jee, i naata naa Mansa Tallaa ko, fattakhadha sabilahu fil bahri saraban. Nabiyullaahi Muusa aniŋ, a naata naa bula noomaroo ke fankaasoo ɲiŋ kono. Taaraŋ siloo la yegoo ɲiŋ tilinta niŋ daameŋ na, fo ka taa ka jeeroo ke moo la naate le mu Nabiyullaahi Xaliilu ti, a be meŋ ɲiniŋ kaŋ nuŋ. Lonnaalu ko, yegoo ɲiŋ na taaraŋ siloo meŋ Nabiyullaahi Muusa ye a nooma, i ko niŋ yewo ɲiŋ tambita daameŋ to la doroŋ, kabiriŋ Muusa be a bula nooma kaŋ, niŋ a tambita daameŋ na, noŋ ka jaa Muusa ye le, a ka taama niŋ banku kuloo le kaŋ jee, bari yewo meŋ be a ɲaato, wo be taama kaŋ jiyo kaŋ. Nabiyullaahi Muusa be a nooma kaŋ, bari Muusa kabiriŋ a bulata jiyo kono, Mansa Tallaa ka jiyo jandi a ɲaato, bari yewo be taama kaŋ jiyo kaŋ, fo janniŋ waatoo meŋ na Muusa siita Xaliilu la sabati dinkiraa to. Wo fanaŋ mu kaabakuwo doo le ti. Bari niŋ ŋa n hakkiloo murundi niŋ kooma, Ala ye kuu noo meŋ tambita wo la. Kaatu temboo meŋ na a ye moo keme kemoolu fo moo wulu wuloolu, a ye i kanandi Muusa fee, a la baalipoo ɲiŋ saabu la, Ala la yaamaroo kaŋ. Ala ye sila baa 12 funtindi a ye. Siloo meŋ ye a loŋ ko fankaasoo teema, keɲoo bota jee, a keɲoo ɲiŋ be jaariŋ. Sila 12 siloo meŋ ye a loŋ i fanuta baake. Wo kamma ka naa sila ndindiŋ dammaa funtindi Muusa dammaa ɲaato, wo te kaabakuu ti Ala la mansayaa kono. Nabiyullaahi Muusa, a naata naa bula noomaroo ke wo ɲaa le ma, kabiriŋ a ye ɲiŋ dinkiraa suutee, a la fondinkewo ɲiŋ meŋ be a dandaŋ kaŋ naata le mu Yusawu ti, wo naata naa muruŋ, Muusa naata naa kontinee ka taa puru ka Xaliilu ɲoo jeeɲooyaa. Muusa taata, a taata baa ɲiŋ kono, a taxamata, a taxamata, fo a futata Nabiyullaahi Xaliilu je, a be sali kaŋ. Kabiriŋ a ye a je saloo la daameŋ, a bala jaatoo bala faani koyoo le be a muumee bee bala. A ye faanoo miniŋ miniŋ niŋ a bala jaatoo bala meŋ be koyiriŋ. A be saloo la kabiriŋ Muusa futata a ma daameŋ. Nabiyullaahi Muusa ye a batuŋ ɲiŋ kamma la ko fo a si paree saloo la waatoo meŋ. I ye a loŋ Nabiyullaahi Muusa a ye taama jamaa le ke a la annabiyomeyaa ɲiŋ, janniŋ a ka ke annabiyomoo ti, aniŋ a keriŋ annabiyomoo ti, a la taamoo a siyaata baake. A be a la taama foloo doo kono, waatoo meŋ na a borita Firawuna la maasiiboo la, a lafita ka a faa ka taa Madiyana saatewo kono, ka annabiyomoo bayindi jee naata le mu Nabiyullaahi Suwaybu ti, wo mu a la taama foloo doo ti. Mansa Tallaa ka a fo daameŋ na ko, fa farartu minkum lamma khiftukum. Nabiyullaahi Muusa ko Firawuna ye daameŋ, a ko a ye n borita le, waatoo meŋ n silanta ɲiŋ kamma i ka nte naŋ faa. Nabiyullaahi Muusa la taama doo koteke, a taamata, a taata ka taa Tuuru Siinaa konkoo to. Wo le kamma Mansa Tallaa ko, falamma ataaha nudiya an burika man fi nnar wa man hawlaha. A la taa Tuuru Siinaa konkoo to, kabiriŋ a siita jee Mansa Tallaa ko ŋa barakoo ke daafeŋo la kuwo to, meŋ naata naa ɲiŋ konkoo jimbaŋo la, ɲiŋ wulumbaŋo to jaŋ, dimbaa ɲiniŋo saabu la, aniŋ meŋ be be kari tantaŋo la jaŋ. Nabiyullahi Musa alayhim salatu wassalam, a funtita koteke a la taamoo la, ka taa ka naa Misira bankoo kaŋ. Ka bo Misira ka naa Saami bankoo kaŋ. Bari a la wo taamoo ɲiŋ kono, kabiriŋ a taata fo a futata Baytul Muqaddas, jee nak, Mansa Tallaa ko ŋa kiilaa kii Nabiyullahi Musa ye, puru ɲiŋ kamma la ko i si duŋ Baytul Muqaddas kono. Nabiyullahi Musa jee lom nak, a ko a la moolu ye ko, a la moolu ko a ye ko, "Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun." I ko a ye, Musa, ntelu te duŋ na Baytul Muqaddas, i faŋo le be taa la i niŋ i Maariyo. Ntelu de, ali taa ali ye keloo ke, ntelu be sii la jaŋ ne ka ali batu. Ɲiŋ kamma la ko ntelu te taa duŋ na Baytul Muqaddas kono. N tambita wo kisa keɲaa la le. A la taamoo luulunjaŋo koteke, a la ɲiŋ taamoo meŋ a taata puru ka ɲoo jee ɲooyaaroo ke niŋ Nabiyullahi Xalilu la, wo fanaŋ keta taama doo le ti Annabillahi Musa la taamoolu kono la. Kabiriŋ Xalilu pareeta saloo la daameŋ, Musa ko a ye ko, "Assalamu alaykum." A ko a ye, "Ŋa i kontoŋ, Ala la kisoo be i ye," naata le mu salaamuroo kumakaŋ ti. Nabiyullahi Xalilu a ko Nabiyullahi Musa ye ko, a ko a ye, "Wa alayka salam ya Musa ibna Imrana." A ko a ye, "Ŋa i joo, ite Musa, Imurana diŋo Musa, ŋa i joo i la kontondiroo la." Nabiyullahi Musa ko a ye ko, a ko a ye, "Ite ye nte loŋ mintoo le, ite Xalilu, i ye nte loŋ miŋ?" A ko a ye ko, "Mansoo meŋ ye a loŋ ko ate le ye ite daa, a ye i so, ate Mansa Tallaa le ye nte fanaŋ daa ka n so, ate Mansa Tallaa le naata na n so londoo la, londoo meŋ a maŋ ite Musa so wo la. Wo le ye a tinna ate Mansa Tallaa la kiitiyo kaŋ, a ye n tara dinkiraa yitandi i la, ɲiŋ kamma fo i si n je." Komi n baadiŋolu, Musa naata meŋ na, janniŋ a ka i dantee, Xalilu faŋo be a la siloo muumee bee dantee kaŋ janniŋ Musa ka i dantee. Ɲiŋ mu Ala la kerekere baa le ti de, aniŋ Ala la sooroo. Wo le ye a tinna, a keta kaabakuwo ti baake. Ala ka hadamadiŋo londindi noo le a la kerekeroo kaŋ. Ala ka hadamadiŋo so noo londoo kono, wo mu kerekereroo le ti Ala la kerekeroo kaŋ. Woto wo kamma wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ hakkiloo faŋ si soŋ noo wo la ka wo soosoo. Nabiyullahi Xalilu juubee, a maŋ ke kiilaariyaamoo ti, bari Ala la joŋ kendoo lem. A be Musa kibaaru kaŋ a la siloo keeɲaa la, a ye a tara wo le keta siiɲaa foloo ti ate niŋ Musa la ɲoo jee. Janniŋ Musa ka i dantee, a ye alihaaloo keeɲaa muumee bee fo Nabiyullahi Musa ye. A ko a ye, mansoo le ye n londindi. Mansoo meŋ nte niŋ ite Musa muumee bee be ate mansoo ɲiŋ ne batu kaŋ. A ko a ye wo le ye n kibaaru, wo le ye n londi i la siloo alihaaloo keeɲaa la. Wo kamma la jee, i be wo kacaa kono doroŋ, kunoo naata meŋ mu kaanaa kunoo ti, kaanaanaa kunoo. Kabiriŋ wo kunoo naata daameŋ, a ye a tampaŋolu kosi ɲoo bala, a jiita, a ye jiyo, fankaasoo jiyo doo joke ka a miŋ, a tiita niŋ santo. Xalilu ko Musa ye, a ko a ye ɲiŋ kunoo, i ye a loŋ ne baŋ? Musa ko a ye haani. A ko a ye kunoo ɲiŋ, kabiriŋ a ye a tampaŋo kosi ɲoo bala, a ye muŋ ne fo? Musa ko a ye m maŋ wo loŋ. A ko a ye ɲiŋ jiyo meŋ fanaŋ, daakutu kiliŋ meŋ te jiyo to, a niŋ a tiita, a kotoo duŋ? Musa ko a ye m maŋ a loŋ. A ko Musa ye, a ko a ye ɲiŋ kunoo, kabiriŋ a ye a tampaŋo kosi ɲoo bala, kunoo ye kumakaŋ foloo meŋ fo, a ko, bari ŋa Ala tentu ka a jayi, mansoo meŋ ye n bendi, ɲiŋ beŋ dinkiraa to a la ɲiŋ joŋ ɲummaa fuloolu la beŋ dulaa to. Ŋa Ala tentu, ŋa a jayi, mansoo meŋ a ye n harijee ka n jeerindi a la ɲiŋ joŋ ɲummaa fuloo la, i la ɲiŋ beŋ dinkiraa ɲiŋ to. A ko a ye jiyo ɲiŋ meŋ taa ko, bari n na ɲiŋ daakutu kiliŋo, niŋ a ye a tara a si feŋ bondi noo ɲiŋ fankaasoo jiyo niŋ a la dinoŋo niŋ a la siyaa la, Sambi ɲiŋ luŋ tannaalaa si feŋ bondi noo moo la kuwo to a ye meŋ tarandi wo la londoo kono. A be ko wo to, Nabiilaahi Muusa, a te Kaliru la londoo baŋ noo la janniŋ Ala be a la duniyaa kiitaa la. Kaatu niŋ kunoo la daakutu kiliŋ, ite ko i be wo le sumaŋ na fankaasoo jiyo la kontoo la. Jiyo meŋ i maŋ a dandulaa loŋ, i maŋ a la dinoŋo loŋ. M baadiŋolu, wo mu yirigaroo le ti meŋ ŋa a loŋ ko hakkiloo te a yiriga noo la, sondomewo te a muta noo la. Jee lom Nabiilaahi Muusa ko Kaliru ye ko, a ko a ye n naata fo i si n londindi feŋo la Mansa Tallaa a ye i londindi meŋ na. Ala ka a fo wo le la Alqur'aanoo kono: فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا. Ala ko Nabiilaahi Muusa ye joŋo le tara, joŋo meŋ ye a loŋ a be n na joŋolu le kono, n na joŋ kendoo lem. Ala ko bari ŋa neemoo dii a la, aduŋ ŋa londoo dii a la, londoo meŋ ye a loŋ ko a siyaata baake. Muusa ko a ye bari n lafita ke i nooma, puru fo i si londoo ɲiŋ, i si n karandi. Maanaa, n naata taalibeeyaa la le i bulu, i ye n karandi, n naata londoo le ɲini i bulu. Anduŋ wo ye a tara wo tumoo Nabiilaahi Muusa be temboo meŋ to, i ye i miira Ala ye kitaaboo dii meŋ na, ntelu la ɲiŋ Qur'aanoo, soora 100, soora 14, wo le be a kono. Nabiilaahi Muusa la Tawraatoo, soora 1000, wo le be a kono. Nabiilaahi Muusa la kitaaboo mu kitaabu baa le ti. Tawraatoo mu kitaabu baa le ti. Bari Tawraatoo a keta kaabakuwo ti fanaŋ koteke. Ala keŋ, Ala la mansayaa mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko fo ka a la mansayaa murundi a kaŋ. Tawraatoo fanaŋ niŋ a la wo waroo bee, Linjiiloo niŋ a la wo waroo bee, Zabuura niŋ a la wo waroo bee, Ala ye ɲinnu bee kafu ɲoo ma ka a bee dundi Alqur'aanoo kono, a la soora 100, soora 14. Ɲiŋ kitaaboolu muumee bee dunta a kono, kabiriŋ kitaabu foloolu, fo ka naa bula Qur'aanoo kaŋ, fo Annabillahi Ibrahim la kitaabu kafaa 10, Nabillahi Idrisa la kitaabu kafaa 13, ɲinnu muumee bee, Ala ye ɲiŋ kitaabu 100, kitaabu 14 bee, a ye a bee kafu ɲoo ma ka a ke Alqur'aanoo la soora 100, soora 14 kono. Mansa Tallaa fo ka a jayi ka a tentu. Jee nak, Muusa keta Kaliru bulu jee, komi moo meŋ naata londi ɲiniŋo la, komi n si a fo noo doroŋ, niŋ n be a misaali la, komi dindiŋo meŋ ye a dundi sukuuloo to, a ye a tara a maŋ niŋ grade 1 daamuta foloo, i ka foloo niŋ daameŋ to foloo, puru ka dindiŋo hakkiloo sabatindi noo, fo a si karaŋo muta noo. Komi ntelu ka a fo meŋ na ko i foloota komi baayi siinoo. A be ko Nabiilaahi Muusa keta Kaliru ye jee, komi moo meŋ be baayi siinoo karaŋ kaŋ. Wo le ye a tinna, komi ŋa a fo ɲaameŋ, londoo mu Ala la kerekere baa le ti de. Ala la soori feŋ ne mu. Anduŋ daafeŋolu nanaŋ te kaaɲaŋ na loŋ feŋo to. A nana te ke noo la. Jee Kaliru ko a ye baasi te jee. A ko a ye i si bula n nooma, a ko a ye ŋa taa, n be i londindi la, i naata londoo meŋ ɲini. A ko a ye bari kuu kiliŋ janniŋ n be duŋ na kuwolu kono. Est-ce que i ye a miira ite Muusa, i si sabari noo baŋ? Ite Muusa, i be n na yaamaroo batu noo la le baŋ, ka sabari feŋo la, kuu wo kuu niŋ a ye i jaakali, i ye sabari foloo, i ye i lamoyi, fo ŋa kuwo ɲiŋ daliiloo keeɲaa ŋa a saata i ye. Est-ce que i be wo ke noo la le baŋ? Nabiilaahi Muusa ko a ye ko, a ko a ye ahankay, a ko a ye n te i la yaamaroo soosoo la, n be bula la i nooma, anduŋ feŋ wo feŋ, niŋ a ye a tara i ye a ke, n te i ɲininkaa la fo niŋ i ye a keeɲaa fo n ye waatoo meŋ, a ko a ye wo tumoo n si naa a loŋ noo. Kaliru ko Muusa ye, a ko a ye bisimilla, baasi te jee. I be taama kaŋ baa kaŋ, fankaasoo kaŋ. Muusa niŋ Nabiilaahi Kaliru, i ka taama fankaasoo kaŋ ko moolu ka taama banku kuloo kaŋ ɲaameŋ na. Bari Muusa ye Kaliru tara sali kaŋ daameŋ, a ye a tara a ye saliraŋo feenee fankaasoo le kaŋ, a be siiriŋ wo le to, a be sali kaŋ fankaasoo jiyo le kaŋ. Laa garwa, kaabakuu te, Ala Taala Mansoo la kerekeroo lemu aniŋ a la sooroo. M baadiŋolu, fo m maŋ wo je hani kabi, a naata soto Ala la joŋ ɲummaalu kono, Mennu ye a loŋ i ye kuloolu feenee jiyo kaŋ, i loota a kaŋ ka saliyaa a kaŋ, Ala ye wolu sotondi le kiilaa mantoolu kono. Wo le ye a tinna niŋ ŋa kitaaboolu juubee baake, Ala ye kiilaa kanu baake le aniŋ a mantoolu, sallallahu alayhi wa sallam. Ala ye kuu wo kuu ke mantoo foloolu ye, Ala ye kuu wo kuu ke nabiyomoolu ye, Ala ye kuu wo kuu ke kiilaariyaamoolu ye, Ala ye a kerekeroo sika, a naata ka a dii kiilaa la aniŋ kiilaa mantoolu. Nabiyillaahi Muusa, a ye beroo lipa le, jiyo bota beroo kono. A sotota kiilaa ɲimmaa mantoolu kono, mennu ye beroolu soo, jiyo bota a kono. N baadiŋolu, Ala ye kiilaa mantoolu kanu le. A sotota nabiyomoolu, mennu ye saliraŋo sajaadoo feenee fankaasoo kaŋ, saliraŋo. Niŋ i ye a je n ko sajaadoo, hani a tara sajaadoo, sajaade maa te keeriŋ wo tumoo. Bari feŋ wo feŋ niŋ hadamadiŋo ka loo a kaŋ, a ka sali a kaŋ, i si a kiliinoo noo sajaadoo la le. Haliru ye wo le feenee baa kaŋ ka sali a kaŋ. Kabiriŋ Nabiyillaahi Muusa pareeta, a niŋ Muusa be taa la, a ye a koo, a feenee feŋ ɲiŋ koto la, a duuma jee be jaariŋ, jiyo maŋ tara a bala. Ala naata naa wo dii kiilaa mantoolu la koteŋ. Moo sotota koteke mennu ye a loŋ Ala la joŋ ɲimmaalu kono, i ye kuloo feenee jiyo kaŋ, komeŋ ko Sheikh Ahmad Bamba naa ɲoolu, ka sali fankaasoo kaŋ kuloo feeneeriŋ koolaa. Karimbaa Tuubaa, a ye beroo soo le, jiyo bota a kono. Hani bii a kaaba kuwo be keeriŋ. Ɲinnu bee mu Ala la kerekeroo le ti, a ka a la joŋo le kerekere ka a so feŋ na, a lafita ka a so meŋ na. Nabiyillaahi Haliru niŋ Muusa la wo taamoo i be taa kaŋ, i futata, baayi i be bo kaŋ Faris ka taa Rome. Rome, i bota naŋ Faris maafaŋo la ka taa Rome bankoo kaŋ. Wo Rome jee le mu Italy. Fankaasoo kono ɲiŋ keeroo keta wo le to. Kabiriŋ i ye kuluŋo tara looriŋ, kuluŋo meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta itelu tendi la ka duŋ Rome kono, Italy la kapitaaloo to. Wo kuluŋo ɲiŋ kuluŋ bete baa, bari a naata ke kaabakuwo ti fanaŋ. Moolu mennu be dendiŋ kuluŋo ɲiŋ na, mennu taa mu kuluŋo ɲiŋ ti, moo 10 ne mu. Bari ɲiŋ moo 10 i faamaa banta le. Bari ɲiŋ moo 10 fanaŋ keta moo le ti, moo te i kono meŋ timmata. Doo be jee, wo mu ɲaamaatoo le ti. Doo be jee, ɲaa kiliŋ le be wo la. Doo be jee, bala jawoo le be wo la. Doo be jee, muruguntewo le mu wo ti. Doo be jee, muumunee le mu wo ti. Doo be jee, finkintee le mu wo ti. Doo be jee, a kuŋo le ka a boyindi, wayoo le mu. Maanaam, wayoo le be a la. Wo kamma doo be jee, lanjuurutoo le mu. I be wo ɲaa le ma, i la alihaaloolu maŋ timma. I kono la mennu fisiyaata domandiŋ, moo luuloolu mennu fisiyaata i kono domandiŋ, wolu le ka dookuwo ke kuluŋo ɲiŋ na. Niŋ i jiita luŋ wo luŋ i ka meŋ soto kuluŋo ɲiŋ to, wo le kaaɲanta diinaari 1000. Wo mu Ala la kerekereloo le ti, tili wo tili Ala ka harijewo meŋ dii i la kuluŋo ɲiŋ kono, diinaari 1000. I ka wo harijewo meŋ soto kuluŋo kono, niŋ i naata, i ka wo le saŋ baluwo la, i ka a domo. Bari ɲaamaatoo, wo buka taa. Finkintee, wo buka taa. Murukuntee, wo buka taa. Wayoo ka meŋ fanaŋ boyindi, wo fanaŋ buka taa. Ɲiŋ toomantoolu doolu, wolu ka taa. Bala jawutoo ka taa le. Meŋ ɲaa kiliŋo teyita, wo ka taa le. Meŋ ka juumaa a kara kiliŋo la, wo fanaŋ ka taa le. Mennu ye a loŋ i fisiyaata ɲiŋ doolu ti. Saayiŋ, Haliru niŋ Muusa bulata wo kuluŋo le kono. A ko Muusa ye ko, bari i ye a loŋ, janniŋ n ka taamoo kumaasee, ŋa kuma le fo i ye nuŋ de. Muusa ko a ye, ahaŋ kay. A ko a ye, i kana n ɲininkaa kuu la, ŋa kuu wo kuu ke, i kana n ɲininkaa fo niŋ ŋa a kotoo fo i ye. Muusa ko a ye, bisimilla. Haliru ye ɲuŋ teeraŋo la, maanaam seppurulaŋo la. A ye kuluŋo seppu, a ye a seppu, a ye a seppu, a ye a walaa kiliŋo bondi, a ye a fayi. Jiyo kumaaseta ka duŋ kuluŋo kono. Kabiriŋ jiyo kumaaseta ka duŋ kuluŋo kono, Nabiyillaahi Muusa ko Haliru ye ko, a ko a ye, Haliru, a ko a ye naam. A ko a ye, i be kuluŋo taa la, i be a fara la. I lafita le baŋ ka n tunendi ɲiŋ fankaasoo ɲiŋ kono? I felenti i ye kuluŋo taa, i ye a fara, jiyo be duŋ kaŋ kuluŋo kono. Haliru ko a ye, Muusa, a ko a ye, bari ŋa ɲiŋ ne fo i ye janniŋ n be siloo kumaasee la de. N ko i ye ko ite Muusa, i te ɲiŋ noo la ka sabari, a ye a tara kuu la n be meŋ ke la, Innaka lan tastati'a ma'iya sabran. A ko Muusa ye ko ŋa a fo i ye le ko i te sabaroo noo la n fee. Qala Musa, Muusa ko a ye, la tu'akhidhni bima nasita wa la turhiqni min amrina usra. A ko Haliru ye ko, a ko a ye ɲiŋ doo mu mistake le ti. I kana n muta n na mistake la. A ko a ye bari kana kuu laa n kaŋ fanaŋ kuu kaaba kuwo meŋ ye a loŋ ko n sondomoo maŋ wo taa muta noo la. A ko Haliru ye ko, a ko a ye kuu le ke jaŋ meŋ, a keta kaaba kuwo ti n bulu de. A ke jaŋ faroo a warata n kaŋ baake. Jiyo felenti a be duŋ kaŋ kuluŋ kono. Haa, Haliru ko Muusa ye ko, a ko a ye bari ŋa a fo i ye le kana n ɲininkaa, fo niŋ ŋa a keeɲaa fo i ye. I taata i teeta koteke, Haliru naata naa a ye dindiŋolu tara tuluŋo la baadaa la, baa jenjeŋ daa la. Doolu ko saatee lemu, saatee meŋ i ka a fo jee ko Antakiya. Antakiya saatewo ɲiŋ, jee mu karatantaŋ doo le ti Rome kono, Italie kono. Jee mu maafaŋ doo le ti nuŋ jee. Saatendiŋo lemu, saatendiŋ lemu, a mu maafaŋ le ti, a ka tara Rome kono. Itelu la jiyo benta jee le ti. Kabiriŋ i ye dindiŋolu tara tuluŋo la baadaa la, dindiŋo meŋ ye a loŋ ate le ɲiiɲaata i bee ti, a bala jaatoo be malamala la. Haliru jiita kuluŋo kono doroŋ a ye dindiŋo ɲiŋ bulu kuŋo muta. Doolu ko a ye a limba kuŋo le taa a ye a kuŋo tee. Doolu ko a ye a landi le a ye muroo le taa a ye a kana tee. Hee, Muusa ko Haliru ye ko, a ko a ye, aqatalta nafsan zakiyatan? A ko a ye i be wandi diŋo faa la, ɲiŋ ɲoŋ dindiŋ bete, dindiŋ kendoo. Dindiŋo meŋ ye a loŋ a maŋ baalikuyaa foloo. I be moo faa la, a maŋ kuu ke. Ɲiŋ maŋ kuu ke, ɲiŋ maŋ sii kuu ma, ɲiŋ maŋ kuu jawu ke, meŋ si jari i ye ka a faa. Ee, Haliru, i be wandi diŋo faa la muŋ na? A ko Muusa ye, bari ŋa ɲiŋ fo i ye le ko, niŋ ŋa kuu wo kuu ke, kana a fo n ye muŋ ne ye n bula ɲiŋ ke la fo niŋ ŋa a kotoo fo i ye. A ko a ye bari n meeta ɲiŋ fo la i ye. Muusa ko a ye ko, saayiŋ niŋ ŋa i ɲininkaa kuu la i si n bayi, i ye n bondi i nooma. A ko a ye saayiŋ n te i ɲininkaa la koteŋ, niŋ duŋ ŋa i ɲininkaa i si n bondi i nooma. Bari meŋ ye n jaaxali, aqatalta nafsan zakiyatan bi xayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. A ko a ye kuu le ke jaŋ meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mu kuu kondiŋ baa le ti, ka wandi diŋo faa wo ɲaama, dindiŋo meŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ, a ye a tara a maŋ kuu wo kuu ke ka a faa wo faariɲaa la. Haliru ko Muusa ye, a ko a ye ŋa a ke daliiloo meŋ na i maŋ a loŋ. A ko a ye ko, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabran? Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni uzra. A ko a ye saayiŋ niŋ n paasita jaŋ, niŋ ŋa i ɲininkaa kuu koteŋ na, i ka n bayi i nooma. Kaatu saayiŋ i meeta n dandari la a la. I taata, i dunta saatewo kono, Antakiya saatewo kono. A benta suutoo waatoo ti. Konkoo be i la, i ye saatee dunkewolu ye domoroo ɲiniŋ i bulu. Puru ɲiŋ kamma fo i si i maakoyi i ye domoroo ke. A ye a tara ɲinnu bee Haliru maŋ feŋ kotoo fo Muusa ye foloo de. Saatewo kono i ye ɲininkaaroo ke jee, i ko i ye ko puru i ye i maakoyi domoroo to. I maŋ soŋ ka i luntaŋ jiiyaa, kaatu luntaŋo niŋ i ye a moyi i be domoroo dii la a la, i ka dinkiraa le dii a la foloo. I ka luntaŋo bisimilaayindi le foloo, a bisimilaayindoo koolaa, i ye jiyo dii a la, wo koolaa i ye naa domoroo dii a la. Bari i maŋ hani i jiiyaa faŋ, saka i si domoroo dii i la. Bari wo luŋ suutoo fanaŋ naata ke sumayaa baa le ti. Sumayaa naata wara wo luŋ baake, sumayaa dunta baake. Kabiriŋ wo sumayaa be keriŋ, Nabiyullaahi Muusa niŋ Haliru, i naata naa tatoo je. Tatoo meŋ ye a loŋ ko a warata baake. A la loo kontoo santo, a taata kaaɲaŋ, sokoɲo 50 fo meŋ janfata wo ti. Anduŋ tatoo le mu meŋ a fanuta wo ɲaa le ma fanaŋ. Bari a be sila daa le kaŋ, sila baa kaŋ, saatee moolu niŋ i be tambi kaŋ jee i ka silaŋ, ɲiŋ kamma tatoo ɲiŋ kana naa boyi i kaŋ. Baayi tatoo ɲiŋ taata le fo a ɲiŋ kelenta, a lafita ka boyi. Kabiriŋ waatoo meŋ na i futata nuŋ, Haliru ko Muusa ye ko, a ko a ye n batu. Haliru naata naa i duŋ wo tatoo le koto, a ye tatoo tilindi. Ukrumatu ko, Haliru, a ye tatoo ɲiŋ, a ye a tee le ka a loo kuu. Doolu ko hani, Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ko hani de. Haliru ye i duŋ tatoo le koto doroŋ, a ye tatoo tilindi bi iznillahi, Ala la duɲoo kaŋ. A ye Mansa Tallaa toobaa le kumandi, Ala ye too kerekereliŋolu mennu dii a la. A ye kiliiroo ke Ala Taalaa too senuŋo doo la, tatoo muruuta a ɲaama a tilinta. Muusa ko a ye Haliru, janniŋ i be ɲiŋ ke la, janniŋ i be ɲiŋ tatoo wulindi la, ka ɲiŋ londi, ka ɲiŋ tilindi teŋ wo ɲaama, muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo nte ye i si ɲiŋ ke noo le, ŋa a fo saatee moolu ye ko, m be ali la tatoo ɲiŋ loo noo la ali yeŋ. Saayiŋ, a be laa la saratoo le kaŋ, wo saratoo wo le muŋ ti, konkoo le be ntelu la, ali be n joo la le, ali be n so la domoroo la le, wo koolaa n si ali la tatoo ɲiŋ loo. Haliru ko a ye, a ko a ye saayiŋ kumoo banta. A ko a ye Muusa, a ko a ye naamu. A ko a ye n niŋ i la taamoo be loo la jaŋ. A ko a ye m be taamoo loo la jaŋ ne. A ko a ye ŋa a fo i ye le ko, i te sabari noo la alihaaloolu la m be mennu ke i kaŋ, fo niŋ ŋa a keeɲaa fo i ye. Bari i maŋ naa sabari noo. Bari saayiŋ n na taamoo kono, problemoo meŋ bee sotota, m be naa a laduŋ ne i ye, n ka a fo i ye daliiloo meŋ bee ye wo saabu. A ko a ye Muusa, feŋ maŋ a loŋ hani kuluŋo kono la, jiyo be duŋ kaŋ waatoo meŋ, i ye meŋ faŋo miira i sondomoo kono, Ala ye n kibaaroo a la le, feŋ maŋ wo loŋ. Muusa ko a ye nte ye meŋ miira n sondomoo kono? A ko a ye haa. M be kuluŋo kono, nte ye meŋ miira n sondomoo kono, jiyo be duŋ kaŋ kuluŋo kono waatoo meŋ? A ko a ye haa. A ko a ye ite Haliru ye wo loŋ? A ko a ye haa. A ko a ye sa a fo n ye. A ko Muusa ye, a ko a ye ko, Ala la annabiyamoo, Ala la kiilaariyamoo, meŋ Ala ye kitaaboo jindi a kaŋ. Bani Israyilankoolu la kiilaa, meŋ ka Bani Israyilankoolu yaamari a ka i fatandi. Niŋ wo naata tu fankaasoo kono jaŋ, wo be ke la ɲaadii? M baadiŋolu, Alaaji Abdu ye a yitandi n na, Abdu Kamara, Kamara kundankoo le mu, a be Hawjariŋ kontoŋo koto. A ye a yitandi n na ko, waatoo banta le fereŋ. Tuma doo, insha al mawla, juma koteŋo, Haliru naata naa ɲiŋ alihaaloolu mennu ke, a niŋ a koto a ye i laa daliiloolu mennu kaŋ. N si naa duŋ noo wo kacaa kono. Ali baadimmaa le mu Yakubu Siise, meŋ ye m muta masiŋo to, wo le mu Abdu Kamara ti. M be a fo la a ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.